Rimchaksoa sakantikon, changsatai gitalgipa angni ia video-na. Degimingde anga da·ode an·chingni mingsinggipa ga·sugipa jean Mingo Bimako Mingo mingangipa singer. Ua mingni nokdang namen saaniko man·enga ineba knaenga. Unigimin anga ua mingko grongjola gita ba nijola gita inebani biko salna gita re·angenga. Ua dingtang mancha biko grongna manchade re·bajachim, indiba angni ripengrang git chipna gita studio-na re·baa. Uko re·dilbaengnaba, ode bini aganatani giminsa angade angkoba salibo, angaba uchi re·na nangenga inani giminsa angade biko salna gita re·baengamo. Salna re·baan joljol, bisongni nokdangkoba grongjola gita inebani joljol re·angjolengamo. Unigimin anga a·bachengoni vlog video ka·na gita man·ja, mainanoba anga saksan sanigimin, an·tangni gari salna nanganigimin man·dikamo. Iakai da·oba anga ramaosa video-kon tariengjok, unigimin bisongni nokdango mai dake ong·enga, anga tango ukoba video ka·bagen, bang·a bang·ja ka·baenbani mesokatgen, an·sengengahama, namangengahama, namangkujaengama, bisongni sarangkoba nikjola gita inenbani anga joljol re·angengamo. Ode video-ko niangbo, anga bini nokchi sokjokosan ka·egenok video-ko, maina anga ramarangko ka·e mesokna gita man·jawa. Ian bisongni nok, anga sokbajok ia bisongni sa·raona nokona. Ian bisongko grongjola gita anga bisongona re·bajok. Ade bisongnade mamung mamungkoba on·na man·ja, saoba ding·oba, indiba mande mangmang grongna gitasan re·baijok. Abi re·baengaha, da·o abikoba anga mesokatgen ne. Gamjok biaba. Gamjok, makkri mikkang mikkang. Nokona sokbajok anga da·sia aganaba. Nokona sokmanisa video-kon ka·enok nimne. Grongjola gita re·bajok. Biko salna. Mangrak tangkuja jakrangan. Namaigen mo. Iade ong·telna nangaigipasa. Bini burikoba da·o mesokatgen, bisongde nokam mikan sajok naromo. Unigimin na·songba bisongna bi·anirango gisik ra·pachina. Ade na·simangko video-ko nisoenggipa sakantikon mol·molatna gita sikamo. Unigimin da·o an·ching bisongni nokdang mikni manderangko anga on·tisa mesokatgen ne. Wow. An·sengaigen mo. An·sengaigen ba. Ia raniban ramjokde. Mija den dakchasme. Asongjawa chinga uchi. Ia boss ba rammangaha san. Bisongko nike kusi ong·pilna man·aninaba dingtang mancha miteljok. Maina angade bisongona re·bana program manchade dongjachim, indiba ajiona re·baa, ian dingtang mancha bisongni nokdangko nike grongrime katchana man·aninaba dingtang mancha nokko besoko miteljok. Jerangan video-ko nisoengachim, niksoengachim, na·simang bisongni nokdangna bi·ani gisik ra·pachina, angade iakoba na·simangko mol·molna gita sikamo. Unigimin an·ching bebe ra·gipa ong·e sakantian bi·ani gisik ra·pachina, bisongni nokdangnaba, bisongni nokdango saanirangko man·enga. Bisong gimikan saa, indiba on·tisa namang kal·ahamo. Indiba abide namkujaenga. Bia da·oban dake dongkuenga romo. Unigimin bi·ani gisik ra·pachina. Angade changsade mol·moltaina gita kusi ong·a. Mitela. Da·sio bini nokchi re·angjok, dakeming da·ode chinga studio-na re·baiming. Iano hade video-ko bon·atenrok bini nokcha ka·bagipa video-rangkoba. Kon. Matchotatenok. Da·alni video-de iasan ong·enokmo. Unigimin da·sio agangimin gita bisongni nokdangko gisik ra·pabo. Nisoenggipa sakanti viewers-rangnaba aganatengamo. Iani gisik ra·pabo. Maina an·ching srangna gita man·kujaenga. Mitela sakantikon video-ko chakchike nianinamo. Bye bye.